Chronicles pahnina bung 14. Asa in lal thu. Chuongchun Abija chu a thlatuhai kuoma chun a in ta a. Ama chu David khawpuia chun an phum a. A naupa Asa chun ama aia chun ro a rel ta a. Ama inlal sung kum 10 sung chu ram chu a re ṭawk ṭawk a. Chun Asa chun a Pathien Lalpa mithmua thil indik le ṭhahai chu a thaw a. Bawlhmunhai le maicham danglamhai chu a lak hmang a, lungphunhai chu a sukthliek a, Asera chu a phur thluk bawk a. Chun Juda mihai chu an thlatuhai Pathien Lalpa chu zawnga thupek le danhai chu thaw pei dingin thu a pek bawk a. Chun Judai ram sung khawpui po pohaia inthawk chun bawlhmunhai le nisa limhai chu a lak hmang vawng a, ram chu ama hmaa chun a re ṭawk ṭawk a. Chun Judai rama chun khawpui kul neihai chu a bawl a. Lalpan ama chu chawlna a pek leiin ram chu a re ṭawk ṭawk a. Chuong kumahai chun indona a nei si naw a. Chun ama chun Juda mihai kuoma chun, Hieng khawpuihai hi bawl ei tiu a, a banghai, a kulbing insanghai, a dai kawtkharhai le a kalna thirhai siem ei tiu. Ei Pathien Lalpa chu ei zawng leiin ram chu ei hnuoia a um a nih. Ama chu ei zawng leiin kil tina ama chun chawl a mi pek a ni hi, a ta. Chuongchun an bawl a, hlaw khawm an hlawtling pei ta a. Chun Asa chun Juda hnama inthawkin awmphaw le feichawi mi sipai 30,000 a nei a. Benjamin hnama inthawkin phaw chawia thalngul kui mi 280,000 a nei bawk a. Hieng mihai po po hi mi hrat khawkheng ruok an nih. Chun Ethiopia mi Zera chun sipai 100000 le sakawr tawlailir 300 le anni chu a hung thaw a. Ama chu Maresa chenin a hung a. Chun Asa chu ama tuok ding chun a suok a. Maresa-a Zephatha ruoma chun indo ding chun an inep ta a. Chun Asa chu a Pathien Lalpa kuoma chun a khek a. Lalpa chau naw chu hratna nei lo mihai, mi thilthawtheia inthawka ṭhangpui ding mi, mi dang tukhawm an um naw a. Aw Lalpa kan Pathien, mi ṭhangpui la, nangmaa kan innghat si a, hi mipa hi i hming leiin kan hung do a ni hi. Aw Lalpa, nang chu kan Pathien i na, nang chu tukhawma hne naw raw se che, tiin. Chuongchun Lalpa chun Asa hmaa le Juda mihai hmaa chun Ethiopia mihai chu a hung thaw a. Chuongchun Ethiopia mihai chu an tlanse ta a. Chun Asa le a kuoma mipui umhai chun anni chu Gerar chenin an hnawt a. Ethiopia mihai chu nasa takin an thi ta a. Ṭhang an khaw thei ta naw a. Lalpa le a sipaihai hmaa chun sukbohmangin an um a. Chun anni chun rallak sum tam tak an lak a. Chun Gerar vela khuohai po po chu a thaw vawng a. Lalpa ṭina chu an chunga chun a hung tlung tawl si a. Khawpuihai po po chu an suksiet a. Chuongahai chun rallak thil tam takhai chu a um si a. Ran ruol bukhai chu an run pei a. Beram tam takhai le sanghawngseihai le an lak ṭeu a, Jerusalema an kir ta a.